א גוט מארגן! א גוט מארגן! א גוט מארגן, היינט האבן מיר אונז דעם עולם סיי דורך די וואלן פון ארום איבער די גאנצע וועלט, און לייגטס אלע אויף mute יעצט, און מ'וועט מיטהאלטן די גאנצע עולם דא, א גוט מארגן טייערע חשוב'ע תלמידים פון דא און פון דארטן און פון די גאנצע וועלט, היינט איז דאנערשטאג פרשת בא, און אזוי איז אדורך געגאנגען די גאנצע פרשה, און מען גייט שוין ארויס פון גלות, מען האלט שוין אט אט, מען האלט שוין יעצט נאך דריי מכות דא וואס מען ענדיגט צו, און פון דא און ווייטער גייען מיר שוין ארויס גיין, מען הייבט אן צו באקומען מצוות, אונז ווערן מיר גע choose ט as a nation, און מען זאגט דער אייבערשטער זאגט אונז, איך גיי דיך אויסדערוועלן, אבער עס מיינט נישט צו זאגן אז דו גייסט זיין plain די אויסדערוועלטע יעי, און פון דא און ווייטער זאלסט דיך קענען בארימען ביסט די אויסדערוועלטע, דו זאלסט וויסן אז האסט א responsibility, האסט מצוות צו טון, דו האסט די וועלט, you gonna keep the whole world in check. So, די היינטיגע שיעור ווייטער גע sponsor ט דורך הרב ר' משה עזריאל שווארץ, מיין ידיד, ווער ס'קען אים זאל אים געבן אזא א message און זאגן שכוח פארן תומך זיין תורה איבער די גאנצע וועלט, און מיין cousin מענדי לעבאוויטש, היינט נאכט איז די יארצייט פון מיין באבע יענטל, כ'האב געזאגט נעכטן but עכט איז עס היינט נאכט די יארצייט, און זי איז געווען א גרויסע חשובע, זי איז געווען א טאכטער פון די טשאבער רב, און זי האט געווען חתונה מיט מיין זיידע ר' ברוך יודא לעבאוויטש, אבער מיין זיידע ר' ברוך יודא איז אוועק גלייך נאכדעם וואס ער איז געקומען קיין אמעריקע נאכן קריג, צוויי וואכן דערויף, און און מיין באבע האט חתונה געהאט צום סוף מיט סקולענער רבי, ר' לייב זיסיא. און שוין, און איינער האט מיך געזאגט א message היינט אז ס'האט זיך גע change ט זיין לעבן ווייל ער מיט זיין ברודער travel ן יעדן טאג אין ארבעט אריין א שעה וועג, און געווענליך איז געווען busy מיט אזויפיל מיט מיט politics מיט די זאכן מיט אלע נארישקייטן, און יעצט די לעצטע פאר וואכן האבן זיי אנגעהויבן אויסצוהערן דעם חק, און זיי האלטן מיט דעם חק די גאנצע וועג, און זיי קומען אן, א גאנצן טאג האבן זיי זאכן וואס צו discuss ן וואס זיי האבן געהערט אויפן חק, און ס'איז איינגעפאלן איינעם אזא גוטע פשט, דאס וואס כ'האב געזאגט פאריגע וואך, אז מ'פרעגט ווען מ'קומט ארויף אין הימל, נסעת ונסעת באמונה, קבעת עתים לתורה, ס'איז א מחלוקה וואס מ'פרעגט פארדעם. זאגט ער לויט דעם פשט פארשטייט ער שוין אז ס'איז דא א תירוץ, א פשרה, מ'פרעגט ביידע צוזאמען, און ווייל די ענטפער איז, טאמער זאגט מען כ'האב געלערנט חק לישראל, חק לרבי יואל, מיינט צו זאגן כ'האב עס געלערנט יא אויפן וועג צו ארבעט, דורך דורך אינמיטן די ארבעט, פון די ארבעט, נסעת ונסעת באמונה, כ'האב גע deal ט מיט אמונה, און קבעת עתים לתורה כ'האב עס געטון צוזאמען, און נאך איינער האט מיך געשיקט אפילו א ווידיאו וויאזוי קינדערלעך, בחורים, וואס זיי ארבעטן אין א אין א packaging פלאץ, בחורים זיי ארבעטן זיי פאקן, אין די background הערט מען די גאנצע צייט די חק שיעור. און נאך איינעם אין לאנדאן האט מיך געזאגט ער מאכט האט א juicing company, און בשעת ווען ער juice ט אלע juices איז עס איז עס לערנט ער הערט ער א גאנצע צייט חק, זאגט ער אלע juice וואס די אידן טרינקען דארטן איז דזשוס, ס'איז juicy, ס'איז דזשוס מיט תורה, ס'איז juicy מיט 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 חק און מיט אלע beautiful זאכן וואס די חק ברענגט אונז דא. נאכדעם האב איך א גוטע חבר וואס הייסט ר' דוד פעדער וואס ער איז א גוטע א גוטע חבר מיינע, א talented הארציגע יונגערמאן וואס שפילט beautiful music, און ער האט ליידער זיין זיין טאטע איז אוועק ממש א וואך צוריק, ר' אהרן בן ר' מרדכי, און ער פארציילט מיך אז דורכאויס די שבעה מענטשן פארציילט זאכן, so זאגט ער אז אז איינע פון די זאכן וואס אסאך אויפגעקומען איז אז די לעצטע פאר וואכן איז אים געווען זייער שווער האט שוין נישט געקענט רעדן מער, האט ער געהאט א white board מיט אזא magic marker און טאמער האט ער געוואלט עפעס האט ער געשריבן דערויף, און ער פלעגט שרייבן דערויף חק לר' יואל, ער האט געוואלט הערן דעם חק און ער פלעגט עס הערן, און מען פלעגט זען ווי ער צושמייכלט זיך בשעת געוויסע זאכן וואס מען האט געזאגט. און וואס נאך? אה, כ'האב שוין געהאט, אה, כ'האב באקומען א מחאה. כ'האב באקומען, איינער האט מיך געזאגט, ס'איז א שאנדע, ס'איז א שפאט, ס'איז ממש א disgusting, וואס גייט פאר? ער שיקט מיך אריין א קליפ ווי איך האב described דארטן ווי זיי האבן געלערנט איינע פון די טעג צוריק, וועגן די ענין פון נישט אנטון קיין וואכענדיגע, קיין שבת'דיגע קליידער שבת, ס'זאל זיין די, ס'זאל זיין די וואכענדיגע קליידער אנדערש ווי די שבת'דיגע קליידער, האב איך אראפגעברענגט א observation וויאזוי די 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 אמעריקאנע אידנטום וויאזוי זיי טוען זיך אן זייער שבת'דיגע קליידער, האט ער עס, ער האט נאר געזען דעם שטיקל ווייל איינער האט ארויסגעשניטן נאר דעם שטיקל, האט ער געמיינט איך מאך חוזק פון זיי, חס ושלום איך מאך נישט חוזק ווייל פאר די אייבערשטער, אונז האבן נישט קיין אהנונג ווער ס'האט ווער ס'האט וויאזוי דער בעל שם טוב האט אונז אויסגעלערנט. אז מען קען קיינמאל נישט וויסן ווער ס'האט געברענגט די גרעסטע השפעות אויף די וועלט, מען קען מיינען, מען קען נישט וויסן אפילו וויאזוי, ווייל יענער גייט אנגעטון אזוי אדער אזוי מיינט נישט גארנישט, נישט דאס איז וואס איך האב געמיינט ארויסצוברענגען, איך האב געהאט א observation דארטן אז ס'זאגט ס'קומט א אנדערש א שבת ווען מ'האט א שבת'דיגע בגד ווי מ'האט נישט, און כ'האב plain איבערגעטייטשט וואס האבן געלערנט אין די גמרא. אבער נישט חלילה חוזק צו מאכן so פאר דער ליטווישער יונגערמאן וואס האט מיך אריינגעשיקט דעם message, ער האט נאך קיינמאל, ער ווייסט זיך אלץ נישט אז איך לערן פאר חק, איך גלייב נישט ער ווייסט וואס מיינט חק, און ער האט נאר געזען דעם קליפ האט ער עס גענומען און ער איז געווארן צעווילדעוועט, און ער האט געזאגט ס'איז א שאנדע און you should take it down, און ס'איז געפערליך ממש, איך האב אים געזאגט ער קען, איך האב נישט געזאגט but איך מיין איך גיי אים זאגן ער זאל פאר די געלט קען ער שוין ווערן א חסיד, די קנאות ברוך השם איז פיין, so יא, איך האף איך בעט איבער טאמער איינער געווארן וויי געטון מיט דעם, אבער ס'איז אין ענגליש זאגט מען taken out of context, מען קוקט אריין אינעווייניג זעט מען קלאר וואס איך האב געמיינט דארטן צו זאגן, נישט חלילה אראפצוברענגען איינעם אז יענער איז א שוואכערע איד אדער א שטערקערע איד אדער אייבערשטער האט אים מער ליב אדער ווייניגער ליב, ס'איז א observation based אויף וואס די גמרא זאגט אז די בגדים זאל זיין אנטון שבת אנדערש ווי די וואכענדיגע בגדים. און שוין, וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? אה, א יונגל איינער פארציילט מיך אז ער יעדן טאג נעמט ער זיין יונגעלע אין חדר, און ער פירט אים, ס'איז אזא 20 מינוט א האלבע שעה אסאך מאל אין traffic, וואס ער טראגט יעדן טאג זיין יונגל אין חדר. Again, ער פלעגט אמאל הערן music אדער אנדערע זאכן, און זייט ער הערט צו חק, הערט ער צו חק, און זיין יונגל האט אויך הנאה, אבער נישט געוואוסט וויפיל זיין קינד הערט צו, דערהערט, צו ער הערט יא צו ער הערט נישט. די וואך איז מען אנגעקומען אין חדר, פארציילט אים זיין רבי אז עס איז געווען א מורא'דיגע מעשה, זיין רבי האט געפרעגט בוא אל פרעה, וואס טייטש בוא אל, פארוואס שטייט בוא אל פרעה, קום צו פרעה און נישט לך אל פרעה, האט די יונגעל זיך אויפגעשטעלט ער ווייסט פארוואס, האט אים געפרעגט פארוואס, האט ער געזאגט ווייל דער אייבערשטער זאגט קום מיט מיר, קום אונז גייען מיר צוזאמען גיין, און דער רבי איז געווען wow, ווי האסטו געהערט, פון ווי האסטו געהערט דעם פשט? יא, טאקע דאס איז די פשט, אבער פון ווי האסטו עס געהערט? האט ער געזאגט, ער האט עס געהערט פון חק לר' יואל, און ס'איז געווען א גרויסע קידוש השם, די גאנצע כיתה האט אויפגעלאכט און געפרעגט וואס איז וואס איז און אזוי מ'מאכט מען א קידוש השם און פארשפרייט ווייטער תורה זאל זיין מיט געשמאק און מיט שמחה. און אסאך מענטשן האבן מיך געזאגט אז זיי אז זיי שפירן אז זיי זענען זיי לערנען תורה יעצט מיט אזא געשמאק אז זיי קענען נישט ווארטן די next ן שיעור זאל ארויסקומען, און איין טאג ווען ס'איז ארויסגעקומען אביסל שפעט האבן מענטשן שוין פאראויס געהאלטן נו, נו, ווי לאנג נאך? ווען גייט עס ארויסקומען? און ס'איז אינטערעסאנט ווייל כ'האב באמערקט אויך אז א טאג וואס קומט ארויס די שיעור שפעטער זעה איך אז ס'איז דא מער phone calls וואס קומען אריין אין די hotline, ווייל מענטשן האלטן איין יעדע פאר מינוט אריין call ן נאכאמאל, נו יעצט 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 אפשר יעצט אפשר יעצט. אבער אינטערעסאנטע זאך די וואך האבן זיך געהייכערט די phone numbers אין די hotline עפעס מיט דרייסיג פערציג פראצענט מער ווי פארדעם, זעט אויס די ads האבן געארבעט, און אויך די איש די חבר חברות'לעך מענטשן זאגן פארן צווייטן פארן דריטן, און כן ירבו מענטשן זאלן לערנען מער, אשריכם אשריכם. יא, געוואלדיג, שוין דער עולם איז דא, מען האלט דא מיט, אונז האבן שוין קיין עין הרע מנין דא, און מען קען יעצט גיין פארלערנען דעם חומש פרשת בוא יום חמישי. וואס נאך האב איך פארגעסן צו זאגן? כ'האב צום אריינקומען אינמיטן וועל איך עס זאגן דא. So לאמיר אנהייבן די פסוק פרשת בוא, לאמיך אראפ אזוי צו געדענקן ווי מען האלט, okay. זאגט די הייליגע תורה, קאפיטל י' פסוק כ"ב, ויט משה את ידו על השמים, משה האט געפאלגט וואס דער אייבערשטער האט אים געהייסן און ער האט גענייגט זיין האנט אויפן הימל, ויהי און ס'איז געווען חושך אפלה, darkness, פינסטערניש, בכל ארץ מצרים, אין גאנץ לאנד מצרים, שלשת ימים פאר דריי טעג, והרים משה את ידו עד צאת שמים, והוית חשוך כליל, בכל ארדע מצרים, תלתה ימים, דריי טעג. זאגט רש"י שלשת ימים, שלשה ימים, תחיסיון, תחיסיון, תחה איז דריי, תחיסיון איז דריי טעג, וכן שבעת ימים בכל מקום, סתון, סתון איז seven, כ'מיין אזוי, okay. ס'שטימט? Okay, לייגסט אויף mute דארטן. Okay. לא ראו איש את אחיו. אה, פארציילט, קודם כל זעהן מיר דא א אינטערעסאנטע זאך, רש"י זאגט אונז דא אז דאס וואס ס'גייט שטיין באלד שלא יקומו איש מתחתיו מ'האט נישט געקענט זיך אויפשטעלן, דער וואס האט זיך נישט געקענט אראפזעצן, אזא מין פינסטער איז געווען. און. נאך א זאך וואס איז די 3 טעג, די 3 טעג איז געווען אז די אידן האבן דעמאלטס געקענט יא זען, און זיי האבן געזען, אה, דארט ליגט דאס, דארט ליגט דאס, דארט ליגט דאס, אז שפעטער האבן געבעטן די גוים, קענסט מיר בארגן דאס? האבן געזאגט, איך ווייס נישט, איך האב נישט, איך האב געזען, דארט ליגט עס אויף די רעכטע זייט, איך האב עס נישט, איך האב, יא, דארט ליגט עס, במקום פלוני, איך האב עס געזען אין דיין הויז. so, האט מען, איז געווען אלעס אין א strategy. די next ע פסוק איז אזוי, לא ראי איש את אחיו, א מענטש האט נישט געזען זיין ברודער ולא קם איש מתחתיו, און א מענטש האט זיך נישט געקענט אויפשטעלן פון זיין פלאץ, יעדער געווען אזוי ווי צוגענאגלט צו זיין פלאץ, ווייל די טונקלקייט איז געווען מיט אזא מין פינסטערניש, אזא געדעכטע פינסטערניש. 3 ימים 3 טעג, און לכל בני ישראל, אבער פאר אלע אידישע קינדער, היה אור במושבותם, איז געווען ליכטיג אין זייערע וואוינונגען געהעריג, נארמאל, אזוי ווי ביי COVID, אלע גוים זענען געווען פארשפארט, און די אידן האבן געהאט מנינים, ס'האט זיך געטון מקוואות, ס'האט זיך גערעדט, אלעס. ולא חזי גבר יעשה אחי, ולא קומי אנש מתחתוי, תלצ'ה יומן, תלוסה יומן, ולכל בני ישראל הווה נהורה במוסבוניהם. זאגט דער פסוק ווייטער, ויקרא פרעה אל משה, פרעה האט אויסגערופן צו משה ויאמר און האט אזוי געזאגט, לכי גייטס, עבדו את השם, דינטס דעם אייבערשטן, רק צאנכם ובקרכם יצעק, נאר אייערע ענקערע שאף און ענקערע רינדער זאלן בלייבן שטיין, גם טפכם ילך עמכם, אויך ענקערע קליינע קינדער קענען גיין מיט ענק. ער האט שוין גע change ט אביסל זיין tone of voice דא. ויקרא פרעה למשה ואמר, איזילי פלחי קדם השם, לכוד אנכון ושריכון שביקי, לאזט איבער דא, אף טפלכון יזל עמכם, די קליינע קינדער קענען אויך מיטגיין. ויאמר משה, און משה האט געזאגט, גם אתה תתן בידינו, נישט נאר אז אונז זאלן ברענגען אונזערע שעפעלעך און אונזערע רינדער, נאר אונז דארף מען נאך פון דיך, דו זאלסט אונז אויך געבן, זבחים ועולות, שעכטונגען און קרבן עולות, ועשית לה' אלקינו, און זאלן טון, צו מקריב זיין צום אייבערשטן אונזער גאט. ואמר משה, אף את תתן בידנו, נכסת קדשין ועלבון, ונעבד קדן השם אלוהינו. וגם מקנינו, און אויך אונזערע פי, ילך עמנו, וועלן גיין מיט אונז, לא תשאר פרסה, עס וועט נישט איבערבלייבן קיין פיסטריט, כי ממנו ניקח, ווייל פון אים וועלן מיר נעמען, לעבוד את השם אלקינו, צו דינען דעם אייבערשטן, ואנחנו לא נדע, אונז ווייסט מען נאך נישט, מה נעבוד את השם, וויפיל מען דארף דינען דעם אייבערשטן, אפשר די אייבערשטן הייסן יעדער ברענגען אזויפיל קרבנות, אונז ווייסט מען נאך נישט די size פון די כזיתים מצות, אונז ווייסט מען נאך נישט וויפיל כזיתים מען דארף איינטונקען אין די מרור, אונז האבן נאך נישט קיין אהנונג די הלכות, so קודם דארף אונז ברענגען ס'זאל זיין סטאק, ס'זאל ברענגען, ס'זאל זיין material. אבער יין שמו, ווען ס'זאל אנקומען דארט, נעמען עס געוואר ווערן די אלע זאכן, במילא גייען מיר עס ברענגען נישט נאר פון אונזערס, נאר דארפן פון ענקערס אויך. זאגט דער תרגום, ואף בעירנו יזל עמנו. ס'איז אויך די פי פון אונזער פי וועלן גיין מיט אונז, לא נשאר מיני מדם, הרי מיני אנחנו נסבן למפלח קודם השם אלוקינו, ואנחנו, לית אנחנו יודען, מה נפלח קודם השם, עד מסונו לתמן, אונז זאלן אנקומען דארט נאר מיר וויסן. זאגט דער נביא אין ירמיה, הנביא, הוי חרב להשם, ס'איז דא conversation, אוי וויי די שווערד פונעם אייבערשטן, ווי לאנג וועסטו נישט רוען, היי אסבי אל תערך הדגי ודומי, ווער שוין אריינגעלייגט אין דיין שיידל, ווייסט מ'זאגט לייג שוין אריין דיין שווערד אין די case, ודומי, בארואיג דיך און שווייג שוין, ענטפערט דער נביא אויף דעם, איך תשקטי, וויאזוי קענסטו שווייגן, והשם ציווה לה, דער אייבערשטער האט דיך באפוילן אויף איר שטראף, אל אשקלון ואל חוף הים, שם יעדה, אויף די איינוואוינער פון די אשקלון דארטן, האט דער אייבערשטער אנגערעדט די שווערד, אז זיי זאלטן דארטן הרג'נען. זאגט די next ע קאפיטל יעצט אין ירמיה, און די ערשטע ווארט איז למואב, די נבואה איז צו to מואב, דיר מואב, דא האסטו א נבואה. כה אמר השם צבקות, אזוי האט דער אייבערשטער געהייסן אלקי ישראל, דער גאט פון די אידן, הוי אל נבו כי שדדה, וויי אויף דער שטאט נבו, ווייל זי איז בארויבט געווארן, הבישה נלכדה קריותים, ס'איז פארשעמט און איינגענומען געווארן די שטאט קריותים, הבישו המשגב, ס'איז פארשעמט געווארן די שטאט משגב, וחטא און צעבראכן געווארן, אין עוד תהילת מואב, די אמאליגע מואב, מען פלעגט רעדן מיט אזעלכע שיינע זאך, אה, דאס איז made in מואב, דאס איז א מואבישע, דאס איז א אוף, דו האסט דאך קיינמאל נישט גע taste קיין מואבי, א מואבי חילבה, ניין ניין, די גאנצע תהילת מואב האט זיך געענדיגט. בחשבון, אין שטאט חשבון, חשבו עליה רעה, האבן די פיינט געטראכט שלעכטס אויף איר. לכו ונכרתנה מגוי, די אלע פיינט האבן געזאגט, גייטס, לאמיר פארשניידן פון זיין א פאלק, גם מדמין תדומי, אויך די שטאט מדמין וועט פארשניטן ווערן, אחריך תלך חרב, נאך דיך וועט נאכלויפן דעם שווערד. קול צעקה מחורונים, בחורונים, א קול פון געשריי וועט געהערט ווערן פון חרוניים, שוד ושבר גדול, א בארויבונג און א גרויסן בראך. יעצט גייען מיר אריין דא אין משלי מדרכיו ישבע סיג לב, דא רעדט מען וועגן די רשע וואס זעטיגט זיך אן מיט שטראף אויף זיין אויף זיינע שלעכטס, פון זיינע וועגן וועט ער זיך אנזעטיגן, דער וואס זיין הארץ קערט זיך אפ פונעם אייבערשטן, ווען ער וועט באשטראפט ווערן אויף דעם, ומעליו איש טוב, און איבער אים וועט זיין דער גוטער מענטש, א גוטער מענטש וועט זיין א top פון אים, אדער איז דא מעליו פון אים, אדער רשי קוקט אריין, זאגט מדרכיו ישבע סיג לב, דאס גייט ארויף אויף עשיו. ומעליו איש טוב, דאס גייט ארויף אויף יעקב. די נעקסטע פסוק שטייט פתי יאמין לכל דבר, א נאר גלייבט יעדע זאך. שוין אמאל געהערט וואס גלייבסטו יעדע זאך? יעדע זאך איז צו גלייבן? א מענטש, א נאר גייט גלייבן אז אז לשון הרע אויף א צווייטן, א נאר גלייבט אלעס וואס וואס מען זאגט אין די נייעס, א נאר גלייבט אלעס וואס מען בארעדט דיך אליינס, א מענטש וואס זאגט דיך דו קענסט שוין גארנישט טון, ווער ביסטו, דו ביסט דאך א גארנישט, ער איז א נאר, איינער וואס גלייבט די זאכן. וערום א קלוגער יבין לאשורו. ער איז א קלוגער, פארשטייט די טריט פון זיין וועג, ער ווייסט וואס צו גלייבן וואס נישט צו גלייבן, he takes everything with a grain of salt, און ער גלייבט נישט אלעס, אבער ער גלייבט יא certain זאכן, ער ווייסט וואס צו גלייבן וואס נישט צו גלייבן. חכם ירא וסר מרע, א קלוגער מענטש ווייסט פון וואס מורא צו האבן, פון די ריכטיגע זאך, אז ער זעט עפעס א זאך וואס ער טוט wrong, וסר מרע, און ער וועט זיך אפטון פון זיין שלעכטס, און ער וועט תשובה טון, ער וועט טון גוטס, נוצן זיין חכמה פאר דעם. וכסיל אבער א נאר, מתאבד, מען טוט נאך עבירות, ובוטח און ער trust צופיל אין זיך, ער זאגט יא יא אלעס, לאמיך נעמען care. קצר אפיים יעשה איוולת, דער וואס איילט זיך צו צו דערצערנען יעשה איוולת, ער טוט נארישקייטן, ווען מען יאגט זיך צו, מען רעגט זיך אויף, און מען גייט געווענליך איז מען באנארישט זיך. ואיש מזימות, און א מענטש וואס האלט אין איין איבערטראכטן, האלט אין איין שלעכטן, טראכטן נאכאמאל אויף שלעכט, אדער איבערטראכטן, איך ווייס נישט, יא אבער ניין, צום סוף ישנא, מ'וועט אים פיינט האבן. מענטש האט נישט ליב איינער וואס קען נישט מאכן קיין decisions, איינער וואס בלייבט stuck אין זיין אייגענע cycle צופיל, ער דארף קענען מאכן, אפמאכן, נוצן חכמה, פרעג א צווייטן, אבער טו, נישט זיך ארומטראכטן, יא, ניין, אפשר יא, ניין, אפשר ניין. ישנא האט אבן נאר שונאים. נאך עלי פסוים איוועלעס די נאראנים ירש'ן נארישקייטן, זיי זיי האלטן עס אן, זיי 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 האלטן אן די נארישקייטן, זיי זיי בלייבן זיך ביי זייניגע, און דאס שטעל איך בלייבן אזוי. והערומים אבער קלוגע מענטשן יכתרו דעת, וועלן זיך אייביג באקרוינען מיט נייע דעת, מיט וויסנשאפט, זיי וועלן וויסן מער און וועלן וויסן נאך, און זיך באקרוינען מיט זייער מיט זייער מיט זייער חכמה. יעצט גייען מיר צו אריין משניות, משניות מסכת מנחות, אזוי ווי די די גאנצע וועלט וואס לערנט יעצט מיט די סדר פונעם די טעגליכן דף האט אויך אנגעהויבן מסכת מנחות, הייבן מיר אונז אויך אן מסכת מנחות משניות, מנחות איז basically אויך קרבנות, but דאס זענען קרבנות וואס זענען נישט געווארן געברענגט דורך חיות, בהמות, זיי זענען געברענגט געווארן דורך ווייץ, דורך מעהל, דורך oil, וואסער, און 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 די אנדערע זאכן, אין אנדערע words ס'איז א vegan קרבן, ס'איז אזוי ווי vegan קרבן, דאס איז געמאכט געווארן פאר מענטשן וואס זיי זענען צו ארעם, זיי קענען נישט afford ן קיין גרויסע ריזיגע בהמות מיט זאכן, זיי, so פאר זיי האט מען געזאגט קענסט ברענגען מנחות, ס'איז דא אפאר מיני מנחות, ס'איז דא מנחות, רוב אלע מנחות ברענגט מען פון ווייץ, פון wheat flour, ווייץ מעל, חוץ צוויי מנחות, מנחת קנאות, מנחת קנאות איז א מאן וואס א מנחה וואס ברענגט א מאן ווען זיין ווייב איז געווארן א סוטה, און ער געבט איר צו טרינקען די וואסער, די מים המאררים, און נאכדעם דא מנחת העומר, די מנחה וואס דער עולם ברענגט אין ווען? די זעכצנסטע טאג אין ניסן, און די צוויי מנחות זענען געווען פון גערשטן, פון barley. so איז דארף מען פארשטיין אפאר זאכן דא. די גאנצע אריכות וועגן מנחות גיי איך נישט מסביר זיין יעצט, but איך גיי אפאר זאכן זאגן. קודם כל, אזוי ווי די קרבן האט certain זאכן וואס מען דארף טון, וואס דאס מאכט ס'זאל זיין א קרבן. מען דארף עס שעכטן, מען דארף מקבל זיין די דמים אין כלי שרת, מען דארף גיסן און שפריצן די בלוט, און מען דארף אלע זאכן, די זאכן מאכט עס אז די קרבן זאל זיין חל. די זעלבע זאך אויך, די אלע זאכן וואס א מנחה דארף צו האבן, מען דארף נעמען א קמיצה ארויס פון די מעהל, מען דארף עס אריינלייגן אין א כלי, און מען דארף די כלי מקטיר זיין, יעדע זאך איז כנגד די זאך וואס מען האט געטון ביים קרבן, אזוי ווי ביי די קרבן האט מען גע'שחט'ן און אריינגעלאזט די בלוט אין א כלי, די זעלבע זאך אויך דא, די קמיצה איז אזוי ווי די שחיטה און מען לייגט עס אריין אין די כלי, און אזוי אויך ווייטער און ווייטער. וואס געשענט אבער טאמער מען טוט עס נישט לשמה, אדער חוץ למקום אדער חוץ לזמן, די אלע זאכן, איז דא הלכות ביי קרבנות, וואס איז די הלכה דעמאלטס ווייסט מען נישט שוין. אבער וואס טוט זיך מיט מנחות? דאס גייען מיר אונז יעצט discuss ן אין די משניות דא. מנחות, מנחות האט 13 פרקים, 13 פרקים וואס מ'לערנט די הלכות פון די קרבנות פון די מנחות, און אונז גייען מיר יעצט היינט לערנען פרק א', און אין די פרק א' איז דא וויפיל? מסתם 11. ניין, פיר משניות, אבער פיר גרויסע משניות קוקט אויס ווי 11. That's it, פיר משניות, okay, לאמיר אריינקריכן דערין. כל המנחות שנקמצו שלא לשמה, זאגט די משנה, יעדע אלע מנחות וואס זענען געווארן נקמץ, קומץ געווען, שלא לשמה, וואס טייטשט, נישט פאר זייערס נאמען וועגן, כשרות זענען נאך אלץ כשר, אלא שלא עלו לבעלים משום חובה. דער בעל הבית האט עס געברענגט פאר א חוב, איז עס נישט געווארן, עס האט נישט מכפר געווען, ער דארף ברענגען א נייע, אבער ס'האלט זיך אלץ א קרבן, א כשר'ע קרבן. חוץ ממנחת חוטא און מנחת קנאות. מנחת חוטא און מנחת קנאות, ווען א מענטש ברענגט פאר צו האבן געטון עבירה, און מנחת קנאות איז פאר די סוטה, איז ער מסביר יעצט, מנחת חוטא און מנחת קנאות, מנחת חוטא און מנחת קנאות שקמצן, וואס דער כהן האט געמאכט א קומץ, שלא לשמה, אבער אן זיין נאמען, ער האט נישט געמאכט לשמה, נתן בכלי, ער האט אריינגעלייגט די קומץ אין א כלי, אין א כלי שרת, והילך האט ער צוגעפירט צום מזבח, והקטיר און האט עס מקטיר געווען שלא לשמה, דאס זענען אלע זאכן וואס מען טוט ביי א קרבן אויכעט, מיט די בלוט. ער האט געטון שלא לשמן, או לשמן, אדער ער האט איינע פון די עבודות געטון לשמן ושלא לשמן, א חלק פון זיי פארן נאמען און סיי פאר נישט נאמען, או א חלק פון דעם געווען שלא לשמן און די אנדערע חלק געווען לשמן, פסולות זענען זיי פסול, און מ'גייט געבן א ביישפיל וואס מיינט עס, כיצד? לשמן ושלא לשמן, וואס מיינט עס שלא לשמן לשמן? טאמער ער האט געזינט געהאט קודם ביי די מנחת חוטא, אז ס'זאל זיין לשם מנחת חוטא און לשם מנחת נדבה, אלס א מנחת חוטא און אלס א מנחת נדבה איז עס פסול. או שלא לשמן ולשמן, טאמער נישט פאר זיין, פאר זיין, פאר זייער נאמען, אדער און פאר זייער נאמען וועגן, אבער אדער אויב ער האט ביי מנחת חוטא אינזין געהאט לשם מנחת נדבה און לשם מנחת חוטא, סיי אלס א מנחת נדבה איז אויך די פסול. פארוואס? וואס הייסט ווייל די קרבנות הייסן חטאת, און זיי האבן דעם וועגן דעם די דין ווי א קרבן חטאת, און מ'לערנט אין מסכת זבחים אז א קרבן חטאת איז פסול שלא לשמה, במילא וועגן דעם אויב האט מען עס נישט שלא לשמה ממילא איז עס פסול. משנה בית, אחת מנחת חוטא, סיי מנחת חוטא ואחת כל המנחות, און סיי אלע אנדערע מנחות, שקמצן, אויב זיי האבן קומץ געווען זר, נישט קיין כהן, א פרעמדער, אונן, אדער איינער וואס איז א אונן וואס איז א ער האלט א טאג פון וואס זיין קרוב איז אוועק. טבול יום, וואס איז א כהן וואס איז טמא, איין טאג, אין דער טאג וואס ער האט זיך טובל געוועזן, אדער מחוסר בגדים, מחוסר בגדים מיינט צו זאגן א כהן וואס פעלט אים פון די קליידער, א כהן הדיוט דארף האבן פיר קליידער, so טאמער האט נישט אלע פיר, אדער א כהן גדול דארף האבן אכט קליידער און האט נישט אלע אכט, אדער טאמער איז דא א כהן וואס האט אביסל מער ווי דעם, מחוסר בגדים מיינט צו זאגן ס'פעלט די idea פון די באשטימטע קליידער וואס ער דארף צו האבן, מחוסר כיפורים אדער ער דארף נאך ווערן ריין אינגאנצן, ער איז טמא געווארן, נאכן ריין ווערן דארף ער נאך ברענגען קרבנות, אדער שלא רחיץ ידיים ורגליים, א כהן וואס האט זיך נישט געוואשן די הענט און פיס, אדער א ערל, איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, נישט נאר ווייל א גוי חלילה, נישט קיין, מ'רעדט נישט פון א, מ'רעדט פון א ערל וואס איז נישט גע'מל'ט, וואס איז נישט זיין שולד, עס איז דא הלכות טאמער איינער האט צוויי, איז די דריטע קינד וואס איז אין זיין משפחה און צוויי פון דעם זענען געשטארבן וועגן די ברית, דארף מען נישט מל'ען, אבער ער הייסט נאך אלץ א ערל. טמא אדער א כהן וואס איז טמא געווארן, יושב אדער א כהן וואס טוט די עבודה זיצנדיג, אדער עומד על גבי כלים, ער שטייט, אבער ער שטייט נישט אויף די ערד, די הלכה איז ער מוז שטיין אויף די ערד, טאמער שטייט ער אויף כלים, ער שטייט אויף עפעס א, אויף א box אדער עפעס, אדער על גבי מבהמה, ער שטייט נישט אויף קיין כלים, ער שטייט אויף א בהמה, וואס איז אויך א בעל חי, ער שטייט אויף א לעמעלע, אדער על גבי רגלי חבר, ער שטייט נישט אויף קיין בהמה, ער שטייט אויף א מענטש, אויף זיין חבר'ס פיס. פסול איז עס פסול, ווייל די הלכה איז אז ס'דארף זיין אויף די ערד. יעצט זאגט די משנה אזוי, קמץ, אויב דער כהן האט געמאכט די קמיצה, ער האט אראפגענומען פון די מנחה די פולע האנט מעהל, בשמאל, נישט מיט די רעכטע האנט, נאר מיט די לינקע האנט, פסול איז עס פסול. בן בתירא אומר, בן בתירא זאגט, ער קריגט זיך אויף די אלע זאכן וואס ער האט געזאגט דא, און ער זאגט אז וואס זאל מען טון, יחזיר, מ'זאל צוריק לייגן די קומץ אין די מנחה, ויחזיר ויקמוץ, און עס נאכאמאל קומץ זיין מיט די רעכטע האנט, בימין מיט די רעכטע האנט. און די זעלבע האלט ער ביי אלע זאכן פון פריער, די גמרא גייט רעדן וועגן דעם אז די אלע זאכן זאל מען צוריק לייגן די מעהל און א אנדערע כהן אדער אנדערע כשר'ע קען עס נעמען און קומץ זיין. זאגט די משנה ווייטער, קמץ, אויב די כהן האט קומץ געווען האט ער אראפגענומען די גאנצע פילאמע מעהל, ועלה בידו צרור, און ער האט באמערקט אז ס'איז דא א שטיינדל אין די מעהל, או גרגר מלח אדער א שטיקעלע זאלץ. או קורץ של לבונה, אדער א שטיקל פון לבונה. וואס איז די חידוש פון די זאלץ פון די לבונה? ווייל א שטיינדל מילא, פארשטיי איך, איז וואלט עס נישט געווען כשר, ווייל ס'דארף זיין מעהל אינגאנצן. אבער זאלץ גייט מען anyways צולייגן שפעטער, אדער לבונה גייט מען anyways צולייגן שפעטער. אבער דא טאמער האט ער אין די קמיצה איז געווען דאס, פסול מאכט עס פסול. מפני שאמרו, ווייל זיי האבן געזאגט אזוי, הקומץ, ווען ס'קומט צו די קומץ, היתר והחסר, פסול. ס'טאר נישט זיין מער ווי די קומץ, קיין טראפ מער, און ס'טאר נישט זיין קיין טראפ ווייניגער פון דעם. און טאמער, וויבאלד ס'ליגט אין דעם א שטיקל פון א האלץ, פון א שטיין, אדער א זאלץ, אדער א לבונה, ווערט עס ווייניגער פון די קמיצה, ממילא איז עס פסול. וואס הייסט איזה היתר? שקמצו מבורץ, אז זיין קומץ איז איבערגעפילט. ס'איז מבורץ, געב מיר א sandwich מבורץ, ווייסט א אנגעפילטע, איבערגעפילטע. דאס איז מבורץ, ס'איז א גאנץ גוטע נאמען דאס by the way, פאר א רעסטוראנט, איינער זאל אריינשרייבן, א sandwich מבורץ, stuffed איבערגעפילטע sandwich, okay, א מבורץ, געב מיך מבורץ, fully loaded. וחסר מיינט צו זאגן, שקמצו בראשי אצבעותיו, אז ער געט אזא פיצעלע אזא, געט א כאפ אזא, א פיצעלע פינגער איז דער א כאפ, דאס איז נישט כשר. זאל וואס דען? כיצד די, וחסר שקמצו בראשי אצבעותיו, כיצד הוא עושה, פושט אצבעותיו על פס ידו, ער דארף אויסשטרעקן די פינגערס אויף די פס פון זיין האנט און אזוי עס נעמען. זאגט די משנה ווייטער, ריבה שמנה, אויב איר oil וואס מ'האט גענומען איז געווען צוויי לוגין, נאר שיעור איז נאר איין לוג, און ער האט גענומען צוויי לוגין, אדער אפילו אביסל מער פון דעם, ווענדט זיך לויט די, מ'קען אריינקוקען אין די פוסקים ווי די חילוק איז. וחסרה שמנה אדער ס'האט געפעלט פון איר לוג oil. חסרה לבונתה ס'האט געפעלט פון די לבונה, פסולה איז עס פסול. הקומץ את המנחה לאכול שיריה בחוץ, או כזית משיריה בחוץ, להקטיר קומצה בחוץ, או כזית מקומצה בחוץ, או להקטיר לבונתה בחוץ, וואס די אלע זאכן וואס האט אינזין געהאט עס צו טון אינדרויסן, פסול איז פסול ואין בו כרת, אבער באקומט נישט קיין כרת. לאכול שיריה למחר, טאמער האט ער אינזין געהאט צו עסן די שיריים מארגן, או כזית משיריה למחר, להקטיר קומצה למחר, או כזית מקומצה למחר, או להקטיר לבונתה למחר, דאס איז פיגול, וחייבין עליו כרת. זה הכלל, דאס איז די כלל, כל הקומץ והנותן בכלי, יעדער וואס האט געמאכט א קומץ און עס לייגט אין א כלי, והמהלך און ער פירט עס, והמקטיר און ער איז מקטיר, לאכול דבר שדרכו לאכול, צו עסן א זאך וואס איז די וועג אזוי צו עסן, להקטיר דבר שדרכו להקטיר, חוץ למקומו, פסול ואין בו כרת, דאס הייסט פסול, אבער עס איז נישט קיין כרת. אבער טאמער האט אינזין חוץ לזמנו, דאס איז פיגול וחייבין עליו כרת, ובלבד שיקרב המתיר כמצוותו, אז ס'דארף ווען געטון געווארן דארטן, אז ס'זאל הייסן שיקרב המתיר כמצוותו. די משנה האבן מיר אויך אין זבחים געהאט דארטן, נאר דארטן איז די מתיר דאס בלוט, און דא איז די מתיר די קומץ. ס'מיינט צו זאגן א זאך וואס די וואס די שטייגער זעצט מיינט מען די שיריים און מיט די ווערטער, א זאך וואס איז די שטייגער מקטיר צו זיין, מיינט מען די קומץ און די לבונה בשמים. כיצד, וואס הייסט? קרב המתיר כמצוותו. אז מ'האט מקריב געווען די מתיר ווי זיין די דין. וואס מיינט וואס מיינט כמצוותו וואס הייסט עס? קמץ בשתיקה, איינער האט קומץ געווען, ער האט נישט געהאט קיין שום פסול'ע מחשבה, ער האט plain געשוויגן, ונתן בכלי, ער האט עס אריינגעלייגט אין א כלי, והלך את הסיקבץ מזבח, והקטיר את מקטיר געווען, חוץ לזמנו, או שקמץ חוץ לזמנו, ונתן בכלי, והלך והקטיר בשתיקה, או שקמץ בכלי, ונתן בכלי, והלך והקטיר חוץ לזמנו, זה הוא, דאס ווערט אנגערופן, שקרב המתיר כמצוותו, און במילא וועגן דעם וואס געשענט איז, די מנחה איז דעריבער וועגן דעם איז עס פיגול, און איז מח טאמער עסט מען וועגן דעם איז חייב כרת. כיצד לא קרב המ משנה ד', כיצד, וואס הייסט לא קרב המתיר כמצוותו? קמץ האט קומץ געווען חוץ למקומו, ונתן בכלי והילך והקטיר חוץ לזמנו, או שקמץ חוץ לזמנו ונתן בכלי והילך והקטיר חוץ למקומו, אדער או שקמץ ער האט געמאכט די קמיצה ונתן בכלי, ער לייגט עס אריין אין א כלי שרת, והילך און ער פירט עס והקטיר און ער מקטיר. מיט א פסול'ע מחשבה פון חוץ למקומו, אדער מנחת חוטא און מנחת קנאות שקמצן שלא לשמן, ונתן בכלי והילך והקטיר חוץ לזמנם, אוי, אדער שקמץ, מען האט עס געמאכט, קומץ געווען חוץ לזמנם, אינדרויסן, נישט אין זייער צייט, ונתן בכלי והילך והקטיר שלא לשמן, אוי שקמץ ונתן בכלי והילך והקטיר שלא לשמן, זה שלא קרב המתיר מצוותו. און במילא איז הייסט די אלע זאכן זענען שלא קרב המתיר מצוותו. לאכול כזית צו עסן א כזית בחוץ, אויב מ'האט קומץ געווען א מנחה, אדער געטון איינע פון די אנדערע עבודות פון די מנחה, מיט די פסול'ע מחשבה אז וואס, לאכול כזית בחוץ, אדער צו עסן א כזית פון די מנחה אינדרויסן פון בית המקדש, אדער וכזית למחר, אדער טראכט ער אז ער גייט עסן א כזית מארגן, אדער פארקערט, קודם איז געווען מחשבה כזית למחר און וכזית בחוץ, אדער כחצי זית בחוץ כחצי זית למחר, א האלבע כזית וועט ער עסן אינדרויסן, א האלבע זית עסן מארגן, אדער כחצי זית למחר וכחצי זית בחוץ, פסול, הייסט עס פסול ווייל אין בו כרת אבער עס איז נישטא קיין כרת. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט, זה הכלל. ער האלט א אנדערע זאך, ס'ווענדט זיך נאר אין די ערשטע מחשבה. אם מחשבת הזמן קודם למחשבת המקום, אויב ער די פסול'ע מחשבה איז געווען דאס אז צו עסן חוץ לזמנו פאר די מחשבה פון די פלאץ, פיגול איז עס פיגול, וחיוב מערב כרת און חייב כרת. ואם מחשבת המקום קודם למחשבת הזמן, פסול ואין בו כרת. ס'ווענדט זיך ווער די ערשטע מחשבה געווען. חכמים זענען חולק, חולק און חכמים זאגן זה וזה איז פסול ואין בו כרת. לייג איך צו א זייט זאל האקן איך צו איז כשר שאין אכילה והקטרה מצטרפין. מען קען נישט מצרף זיין די אכילה און די הקטרה. זאגט די הייליגע גמרא. די גמרא איז מנחות דף י דף י א עמוד א'. אמר ליה אביי לרבא האט אביי געזאגט צו רבא כיצד קמצין וויאזוי מאכט מען קמיצה? אמר ליה האט ער געזאגט כדקמצין אזוי ווי מענטשן מאכן קמיצה. How about that? ווייסט וויאזוי מאכט מען וויאזוי בלאזט מען שופר? וויאזוי מען בלאזט שופר? זאגט ער, זיי מיר מסביר, אייז וויי, הער אויס, איך וועל קומען אויסלערנען דא. האט ער געגעבן א lesson אין fingers, האט ער געזאגט אזוי, זו זרת, דאס איז א זרת, וואס איז א זרת? איז א קליינע פינגער, וואס פון דעם רעכנט מען, אזוי, פון דא ביז דא איז א האלב אמה, okay? דאס איז א זרת. וזו קמיצה, דאס איז הייסט די קמיצה, פארוואס? ווייל מען גייט מיט די פינגער, ביז די פינגער הייסט קמיצה, יא? די. און זו אמה, דאס איז אמה, ווייל מען רעכנט אויף פון דא ביז דא, וויפיל איז א אמה, רעכנט מען אויף פון די פינגער ביז די פינגער. זו פון דא אזוי. יא? אדער אזוי, פון דא ביז דא. פון דא ביז דא, okay. זו אצבע, דאס איז די פינגער, די נונו פינגער, דאס איז פארוואס דאס נוצט מען צו צו שפריצן בלוט, אזוי, און זו גודל, דאס איז די גודל פאר די מצורע, די בוהן פון די מצורע, דאס איז די די שפך ללילות, זו גודל איז די שפך ללילות פינגער. אלא, פרעגט זיך אים א קשיא דעמאלטס, פארוואס זאגסטו כדקמצי אינשי אזוי ווי מענטשן זענען מאכן קמיצה, מענטשן מאכן קמיצה אזוי, מען כאפט אריין און מען גייט. וואס הייסט, פארוואס זאגסטו ס'איז די זעלבע זאך, זעסט דאך דא אין די גמרא אז ער רופט אן די פינגער קמיצה, פארוואס? ווייל מען האט געמאכט א special וועג אזוי, פארוואס האט מען געדארפט די צוויי פינגערס? אלא להשוות, די צוויי פינגערס האט מען געמאכט צו גלייך מאכן, כלומר, זאגט די גמרא, קומץ מלא היד, מען פילט אן א גאנצע פינגער אזוי, כדי שלא יהא חסר ס'זאל גארנישט פעלן, און נאך ואחר כך מוחק באצבע קטנה מלמטה, און ער גייט פון אונטן אזוי, און אזוי, און ער מאכט אז ס'זאל זיין, אז ס'זאל זיין א פולע קמיצה אינעווייניג. היכי עביד, וויאזוי טוט ער עס? אמר רב זוטרא בר טוביה מרב, האט רב זוטרא בר טוביה נאכגעזאגט פון רב, דאס האבן מיר דא אלע ברוך השם אלע תלמידים ווערן דערמאנט אין די גמרא. יעצט האבן מיר נישט קיין זוטרא אין די כיתה, אבער יעצט האבן מיר א טוביה. אמר רב זוטרא בר טוביה, אמר רב, חופר שלש אצבעותיו עד שמגיע על פס ידו, ער ער נעמט די דריי פינגערס און ער לעמט עס אריין ווילאנג עס קומט צו די פס ידו, וקומץ און עס קומץ, תנא נמי הכי האט מען אויך אזוי געלערנט, מלא קמצו יכול מבורץ, וואלט געמיינט ס'זאל זיין א סענדוויטש מבורץ, תלמוד לומר בקומצו, אי בקומצו יכול בראשי אצבעותיו זאל קענען זאגן מיט די פיצי פינגערס, תלמוד לומר מלא קמצו ס'זאל זיין א פולע קומץ, הא כיצד, חופר שלש אצבעותיו על פס ידו, מ'נעמט די גאנצע, מ'בייגט איבער די גאנצע דריי פינגערס אויפן פלאך פון די האנט, וקומץ און עס קומץ, במחבת ובמרחשת, טאמער מען מאכט עס אין א פענדל אדער אין א טיפע טאפ, מוחה בגודלו מלמעלה ואצבעו קטנה מלמטה איז זייער וויכטיג דעמאלטס, ווייל ס'איז נישט אזוי ווי מעהל, מעהל איז גרינגער, מען כאפט עס אן און ממילא קען מען עס מיט אזא פיצי פינגער אזוי אראפרייבן און ס'ווערט exact size, אבער דארטן וויבאלד מ'האט שוין געקאכט און געבאקן דארף מען עס נוצן און ס'דארף זיין זייער קונצליך געמאכט, וזו היא עבודה קשה שבמקדש דאס איז די שווערסטע ארבעט אין בית המקדש, פרעגט די גמרא. זו ותו לא, that's it, און ס'איז נישטא קיין שווערערע זאכן פון דעם, והא איכא מליקה, האט מען דאך געלערנט מסכת זבחים, אז ס'דא מליקה וואס מען מעלט א, וויאזוי, נישט מען מעלט, וויאזוי, מען איז מולק אין א טויבעלע פון די בעק, און ס'איז א שווערע ארבעט געווען, והא איכא חפינה, און ס'איז דא די הלכה פון חפינה וואס די כהן גדול האט געדארפט טון אין די אין די קדשי קדשים אליינס אן קיין הויז בחור האט ער געמוזט זיך ארומרודערן ס'איז זייער שווער געווען, און ר' זיהי מיינט נישט די גמרא זאגן אז דאס איז די שווערסטע, זו אחת מעבודות קשות שבמקדש איז איינע פון די שווערסטע ארבעטס אין בית המקדש. אמר רב פפא האט רב פפא געזאגט פשיטא לי מלא קומצו כדקמצי אינשי, בעי רב פפא קמץ בראשי אצבעותיו מאי, מן הצדדין מאי, ממטה למעלה מאי, די אלע גמרא אלע זאכן ענטפערט די גמרא תיקו תשבי תרס קשיא בויס דאס וועט מען לאזן הערן ווען משיח וועט קומען. אמר רב פפא פשיטא לי מלא חפניו כדחפן אינשי. בעי רב פפא חפן בראשי אצבעותיו מאי, מן הצדדין מאי, חפן בזו ובזו וקרבן זה את זה מאי, תיקו. בעי רב פפא דווקא לקומץ בדפני דמנא. סא וויאזוי די דין איז אויב בשעת מקדש זיין די קומץ אין א כלי שרת איז די כהן צוגעדריקט די קומץ צו די וואנט פון די כלי אינעווייניג צו זאגן צו זאגט מען תוך כלי בעינן אז די קומץ דארף מקדש זיין אין א כלי שרת והאיכא און במילא דא דא כלי שרת או דילמא הנחה בתוכה בעינן מ'דארף עס אריינלייגן די קומץ אינעווייניג וליכא דאס איז דאך נישט דא דא ווייל עס איז צוגעדריקט. ענטפערט מר תיקו אויך איינע פון די זאכן בוי מר מר בר רב אשי הפכיה למנה. וואס איז טאמער די כהן האט איבערגעדרייט די כלי שרת און די כלי האט געהאט א הוילקייט אויף די דרויסענדיגע זייט פון די כלי, און ודבקה לקומץ באריסה דמנה מאי, ער האט עס אריינגעלייגט דארטן, מקדש זיין, צו זאגט מען הנחה בתוכה בעינן ס'דארף עס אריינלייגן אינעווייניג אין די כלי שרת ואיכא און דאס איז דאך דא, ווייל ס'ליגט דאך אין די כלי שרת, או דילמא, כתיקונה בעינן ס'דארף אריינלייגן אינעווייניג געהעריג, נארמאל ווי א נארמאלע מענטש, וליכא און דאס איז דאך נישט דא דא, תיקו דאס בלייבט שווער. זאגט דער זוהר הקדוש. זאגט דער זוהר הקדוש, חלק ב', פרשת בא, דף מ ג עמוד ב'. אונז האלט מען אינמיטן די הלכות וואס האבן מיר נעכטן געלערנט וועגן תפילין. אין תפילין איז דא פיר פרשיות. ס'איז דא קדש, והיה כי יביאך, און שמע, און והיה אם שמוע. so אונז האלט מיר יעצט ביי די דריטע ביי די דריטע פרשה פון שמע, און so האט מען שוין נעכטן גערעדט וועגן דעם אז ס'איז דא אין די אין די אין די תפילין של יד איז דא איין בית ווי אלע פרשות זענען געשריבן אויף איין פארמעט, און דא אויבן איז צוטיילט אויף פיר בתים, אבער אלעס איז איינס האט דער זוהר געזאגט. היינט גייט מען לערנען פון דעם וואס מ'זאגט די דריטע קאפיטל שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. און די שמע ישראל איז א זאך וואס נישט נאר מענטשן וואס לייגן תפילין זאגן עס, מ'זאגט עס פאר מענער, פרויען, עד אלטע מענטשן, יונגע קינדער וואס זענען נאכנישט מחויב קיין מצוות, זאגט מען שוין שמע די רעכטע הענט אויף די אויגן, שמע ישראל, פארוואס זאגט מען שמע ישראל? און נישט נאר דאס, מען זאגט עס צופרי, ביינאכט, קריאת שמע על המיטה, און אפילו די לעצטן טאג ווען א מענטש ליידער האלט שוין ביים סוף סוף, זאגט מען נאך, ליין קריאת שמע. דאס איז די לעצטע זאך וואס מען טוט נאך פאר מען גייט אוועק. so אין די קאפיטל, די פסוק שמע ישראל, ליגן מורא'דיג אסאך סודות באהאלטן. די הייליגע קאמארנא אין היכל הברכה זעט מען דארטן אין די אוצר החיים איז ער איז ער דערמאנט ער דארטן אזויפיל מיני יחודים איבער 1000 מיני וועגן וויאזוי מען קען אינזין האבן אין דעם און במילא ס'איז דא אסאך אסאך כוונות אין דעם אבער דער זוהר הקדוש גייט רעדן דא פון איין כוונה וואס די כוונה איז א וויכטיגע כוונה און ער גייט זאגן אז אלע אנדערע כוונות זענען אויך beautiful און שיין און אלעס איז ריכטיג אבער די כוונה איז א כוונה וואס איז וואס איז וואס ער גייט דא אראפברענגען דא. יחודא דא הא אמרן בכמה דוכתא. דאס ווערט דער יחוד וואס מ'זאגט דא שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, זאגט מען, האט מען שוין געזאגט אין אסאך פלעצער, יחודא דכל יומא איהו יחודא דקרא. א יעדן טאג זאגט מען דעם דעם יחוד, וואס שטייט דארטן? שמע ישראל ה' אלקינו ה'. so זעהן מיר אז דא ווערט דערמאנט דריי מאל ה' אלקינו ה' אחד. ס'וואלט געקענט שטיין שמע ישראל ה' אחד. וואס הייסט ה' אלקינו דער אייבערשטער איז אונזער אייבערשטער, ה' דער אייבערשטער אחד איז איינס. ווייל דא זאגט ער הוא כולהו חד, די אמת איז אז אלע דריי השם אלקינו השם אלעס איז איינס ווייל דא איקרי אחד און מיט דעם ווערט עס אנגערופן איינס. אז so איז ער מסביר אזוי, ס'איז דא אסאך זאכן וואס די אייבערשטער פירט די וועלט מיט מידת החסד, מיט מידת גבורה, מיט מידת תפארת, נישט חלילה וחס צו זאגן אז ס'איז דא א אייבערשטער וואס פירט עס אזוי, און ס'איז דא א אייבערשטער וואס פירט עס אזוי, חס ושלום, ס'איז נאר דא איין גאט, גאט איז איינער און מער נישט קיינער, און גאט איז איינער און מער נישט קיינער. זאגט ער, ס'איז נאר דא איין גאט, איינער מלבדו, אלעס איז גאט. נאר, ס'ליגט דא אין דעם באהאלטן דריי שמות צו ווייזן אלע דריי זענען אלע איינס. און פארוואס איז דא די דריי שמות? איז ער מסביר, הא תלת שמהן אינהו, דא איז דא דריי שמות. ס'איז דא איין שם וואס איז אויף די רעכטע זייט וואס איז חסד, די אנדערע זייט וואס איז דין, און נאכדעם קומט נאך א, און נאכדעם א שם, און נאכדעם אלקינו וואס איז דין, און נאכדעם איז ווייזט מען אז מ'קען זיך באנוצן סיי מיט חסד סיי מיט דין, וואס דאס איז רחמים, די תפארת, דאס איז השם אלקינו השם אחד. זאגט ער הא תלת שמהן אינהו, דאס איז אלעס דריי שמות, אבער היאך אינון חד, ס'איז אבער אלעס ניין, פרעגט ער, הא תלת שמהן אינון, ס'איז דאך דריי שמות, היאך אינון חד, וויאזוי זאגסטו דאס איז איינס? רעכנסט דאך אויס דריי, ואף על גב דקרינן אחד, כאטשיג דו רופסט זיי צום סוף נאכדעם רופסטו זיי אן אחד, היאך אינון חד, וויאזוי איז עס איינס? זיי מיר מסביר וואס דא גייט פאר, זאגט ער אזוי, אלא בחזיונא דרוח קודשא אתידע, דורך די vision פון רוח הקודש, פון הייליגן רוח, קען מען דאס וויסן אויך. ואינון בחזייה דעינא סתימא, און דאס איז די secret פון זען מיט די פארמאכטע אויגן. למידע צו וויסן דתלתא אילין חד, אז אלע דריי זענען איינס. ס'טייטש אזוי, ס'איז דא א level אז די אויגן איז אפן, ר' נחמן איז מסביר דאס אין תורה סמך ה אדער תורה סמך ח, בימי בית זריז, איז ער מסביר די idea, אז ס'איז דא א בחינה פון אחד, ווי אלעס איז איינס, אלעס איז פארשטאנדיג, ס'טייטש אזוי, ס'איז דא א אז די גמרא וואס זאגט ערגעץ אז אין יענע ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, אין יענעם טאג וועט זיין דער אייבערשטער איינס און שמו אחד. פרעגט די גמרא, הא אידן דלאו אחד, היינטיגע צייטן איז נישט איינס, היינטיג איז דא אפאר, און דעמאלטס גייט זיין איינס, וואס פשט אין דעם? נאר די גמרא מסביר אז היינטיגע צייטן איז ווען ס'איז דא א גוטע זאך זאגט מען הטוב והמיטיב און א שלעכטע זאך זאגט מען ברוך דיין האמת, אבער דעמאלטס ווען מ'גייט אלעס פארשטיין אזוי קלאר, דעמאלטס וועט אלעס זיין הטוב והמיטיב. זאגט ר' נחמן אז דאס איז א בחינה ווי מ'קען אריין tap ן אפילו אין היינטיגע דור, מ'דארף נישט ווארטן ביז דעמאלטס, וואס טייטש וועגן דעם ווען א מענטש איז אין א עת צרה אדער ער האט מורא וואס טוט ער? ער ליינט קרישמע און ער קומט צו די מדריגה פון אחד, השם אלקינו השם אחד, ער קומט צו די מדריגה פון one, ווי דארטן איז אלעס איינס, נישט קיין גוטס, סיי גוטס, סיי וואס קוקט אויס שלעכט, חסד, גבורות, אלעס איז תפארת, אלעס איז אלקינו אחד, אלעס איז אחד. אבער כדי צו פארשטיין דאס, קען מען נישט מיט די אויגן רעגולער, ווייל די רעגולער אויגן איז דא זייער אסאך distractions, און במילא, די אויגן איז נישט וואס זעט, די אויגן איז נישט א זאך וואס זעט, למשל, אז איך זאג ענק, געב א קוק דא, זעסט דעם mug דא? וואס האסטו געזען דא? אדער איך זאג דיך, נעם דעם חק דא, קוק אריין דא, וואס זעסטו? האסט געזען, דיין אויגן האט געזען, וואס האסטו געזען? איך ווייס נישט וואס צו זאגן. פארוואס? ווייל די אויגן איז נישט עכט וואס זעט. די אויגן איז נאר א שליח פאר די דעת, פאר די מח. די מח איז עכט וואס זעט. די מוחין איז וואס זעען נישט. so אסאך מאל דארף מען צומאכן די אויגן וואס distract ן, וואס איז judgmental אויגן, אויגן וואס האבן נאר דא physical, און ס'איז דא אזויפיל זאכן, למשל אז איך וויל זען עפעס ווייט ווייט אוועק יעצט, די עכטע וועג וואס איך וויל זען יעצט למשל ארץ ישראל, איך וויל זען ירושלים, אז איך אריינקוקן דא, וואו זע איך א קעמרע? איך קען נישט זען ירושלים. אפילו איך קוק אויפן וואנט זע איך א וואנט. אפילו איך קוק זע איך די ביימער זע איך די ביימער. איך קען נישט זען, ס'איז דא זייער אסאך distractions, זייער אסאך, וויאזוי הייסט עס נאר, נישט distractions, וויאזוי הייסט עס? אפהאלטן אבער ווען איך מאך צו מיין אויגן, אה, suddenly איך קען זען די גאסן פון ירושלים, איך קען זען אלט שטאט, איך קען זען אזויפיל זאכן יעצט, איך קען זען סאך ווייטער מיט פארמאכטע אויגן. וועגן דעם זאגט אונז ר' נחמן אז ווען עס קומט אן צו א painful פלאץ, ווען איינער צוקלאפט זיך זיין רוקן, זיין זיין פינגער, naturally גייט ער גייט זיין אויגן זיך צומאכן און גיין אאו איי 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 אוי, אדער וואס שרייט ער אוי? ווייל ער דערמאנט זיך אברהם יצחק ויעקב, אדער אברהם יצחק ויעקב, איי איז אברהם יצחק ויעקב און אברהם אוי איז אברהם יצחק ויעקב, ער גייט זיך דערמאנען, ער גייט א tap אריין אין דעם, און ער גייט אאו אאו אוי, און ער מאכט צו די אויגן, וואס מאכט צו די אויגן? ווייל די די נפש זאגט אים, קוק צו די תכלית, קוק צו די אחד, קוק צו די oneness, וועסטו זען אלעס איז איינס, אלעס איז נישטא קיין גוטס נישטא קיין שלעכטס, אלעס איז אלעס איז גוט, אלעס איז רחמים. so, צוריק צו דעם דא וואס די זוהר הקדוש זאגט אזוי, ודא הוא רזא דקול דאשתמע, קול איהו חד, בעצם א voice וואס קומט ארויס פון קול, sound ווי איינס, ס' sound ווי איינס, but מיט דעם אלעם, ואיהו תלתא גוונין, עכט איז דא דריי זאכן וואס דא קומט ארויס פון די קול. איז ער מסביר אזוי, ווען דער אייבערשטער האט באשאפן דעם מענטש האט ער באשאפן מיט פיר יסודות, אש, מים, רוח און עפר. so אש איז פייער, מים איז וואסער, רוח איז ווינט און עפר איז ערד. דער אייבערשטער האט געמאכט אזוי ווי א מענטש וואס איז א כלי יוצר, א מענטש וואס מאכט א, ער create clay, וואס טוט ער? ער נעמט clay פון די ערד, דאס איז עפר, ער לייגט וואסער, יא, און ער לייגט עס, ער מאכט עס ארום אין אזא wheel וואס דרייט עס, דאס מאכט די ווינט, די רוח זאל צוקומען, און נאכדעם לייגט ער עס אריין אין פייער אדער אונטער די זון, וואס דאס מאכט עס הארט אז דאס זאל זיין, אז ווערן א כלי. so דאס איז, די אייבערשטער האט גענומען א מענטש און געמאכט אזא מין זאך, נאכדעם האט ער ויפח אלקים נשמת אלקים רוח חיים, האט אריינגעבלאזן אין דעם א life, און יעצט איז עס געווארן א life, but ס'איז צוזאמגעשטעלט געווארן פון די פיר זאכן. זאגט ער דא אז די voice וואס קומט ארויס פון א מענטש האט אויכעט דריי פון די פיר זאכן, עפר האט עס נישט, but ס'האט אש, ווען דו גייסט צולייגן די הענט אין די מויל אויב דו רעדסט, הא, ווען דיין קול קומט ארויס, וועסטו פילן א היץ, דאס איז אש, און ס'וועט אויך ווערן נאס דיין האנט, דאס איז מים, און רוח, ס'מוז האבן די ווינט, און איינער וואס איז dehydrated, ער זאגט גיב מיך אביסל וואסער, איך מוז רעדן, איך קען נישט רעדן, איך דארף אביסל וואסער, דאס מיינט צו זאגן, ער איז אויסגעטריקנט, ער מוז האבן די דריי כוחות פון אש, מים און רוח, כדי צו קענען רעדן. זאגט ער, אינטערעסאנטע זאך, so וואס וואלט איך געזאגט יעצט, אז ס'איז דריי זאכן וואס געשעהן יעצט? ניין, ס'איז איין זאך, ס'איז א קול, ס'איז נאר created פון די פון די מין דריי יסודות, but ס'איז איינס, ודא הוא רזא דקול דאשתמע, דאס איז די secret פון א קול וואס מ'קען הערן, קול איהו חד, די קול איז נאר איין voice, ואיהו תלתא גוונין, אבער ס'איז דא דריי זאכן אין דעם, אשא, אש, ורוח, און ווינט, און מים, און וואסער, וכולהו חד ברזא דקול, און אלעס איז אין די secret פון קול, אבער עכט איז אלעס נאר איינס. אוף הכא, די זעלבע זאך דא איז, השם אלקינו השם, ס'איז טאקע דריי ווערטער, אבער אינון חד, ס'איז אלעס איינס. טאקע חסד און דין און רחמים, אבער אלעס איז די אייבערשטער איינער מלבדו, ס'איז אין סוף. תלתא גוונין ואינון חד, ס'איז דריי מיני אופנים, ס'איז דריי שמות, ס'איז דריי בחינות, אבער אלעס במציאות איז איין גאט. ודא הוא קול דעביד בר נש ביחודא, און דאס איז די קול וואס א מענטש טוט ביחודא מיט דעם יחוד, ולשוואה רעותא ביחודא דכולא, מאין סוף עד סופא דכולא. אלעס. אלעס וואס פון פון איין סוף ביזן סוף אלע מדריגות, דאס איז דער קול וואס ער טוט דורך די דריי קולות. אלעס איז אזוי ווי דער אייבערשטער זאגט השם אלקינו השם, ס'איז אלעס אייבערשטער. בהאי קול דקא עביד, בהני תלתא דאינון חד, מיט די קול וואס ער טוט, די זעלבע זאך מיט זיינע, מיט די דריי איז אלעס איינס, ודא יחודא דכל יומא דאתגלי ברזא דרוח קודשא, און דאס איז א secret וואס מען דארף איינמאל מען ווייסט דאס, די secret אז אלעס איז אחד, אלעס איז one, ס'קען זיין דריי but די עכטע איז אלעס איינס, וואס געשענט איז, דעמאלטס איינמאל כאפסט די secret זעסטו די secret פון גאנץ life, אז אלעס קען מען פארשטיין, ס'נישט דא קיין צרות, ס'נישט דא קיין pain, אלעס איז איינס. וכמה גוונין דיחודא אתערו, און אסאך אופנים פון יחוד השם ווערן נתעורר דורך דעם, און און וואס טייטש? ס'איז דא אסאך מיני יחודים, אזוי ווי דאס געזען אין היכל הברכה, און אין נאך פלעצער איז דא אזויפיל יחודים וואס מ'קען אינזין האבן, און מאן דעביד האי עביד, מאן דעביד האי עביד, דער וואס טוט דאס קען טון דאס איז אויך גוט, און מאן דעביד און דער וואס טוט די כוונה האי עביד איז אויך גוט וואס ער טוט, אבל האי יחודא דקא אנן מתערין מתתא ברזא דקול דאיהו חד, דאס וואס מ'האט יעצט געלערנט דא. די בירור וואס מען לערנט יעצט דא דורך די קול, דא איז ברירה די מילה, דאס ווערט א בירור, דאס איז א קלארקייט פונעם ווארט, איי בכללא לבשר פרטים כדון קאמרן, און נאכדעם איז אלע אנדערע זאכן זענען פרטים, אבער דאס איז די כלל. דאס איז געווען די דריטע פרשה פון די תפילין. און נאכדעם די פרשה רביעי, די פערדע פרשה, דאס איז שוין והיה אם שמוע, דאס איז השמר לך פן, דאס קוקט אויס הא רזא דדינא קשיא, דאס איז די secret פון דינא קשיא, ס'איז דא דינא רפיא, וואס זענען דינים אבער זענען שוואך אזוי, זענען אויף א לייכטע אופן, און נאכדעם דא שווערע דינים, שמרו לכם פן יפתה לבבכם וסרתם ועוד לכם, והשתחוים והייתם להם חרה אף השם בכם, דאס זענען שווערע זאכן. און דאס איז דינא, דאס איז שוין מלכות. אזוי ווי צום שוין אמאל געזאגט אז דינא דמלכותא דינא, אז די שם אדנא איז מרומז צו דינים, און דינא איז מלכות, אז אין מלכות איז דא איז דא דינים, און ממילא די פרשה איז שוין מלכות, אלא אין תפלה דרישא איז אזוי. דאס זענען די תפילין פון קאפ, די תפילין דדרוע און די תפילין פון די זרוע, כגוון דא בחד ביתא, אזוי ווי האבן שוין גערעדט אז וואס, אין די תפילין, די תפילין אין זרוע פון של יד, איז דא די זעלבע זאכן וואס איז דא אין די תפילין של ראש, די זעלבע פיר נאר עס איז אין איין בית, והא אתערינן בהו כולהו רזי אחד, חדא, דאס איז נתעורר, דאס איז מעורר די פון דא, און די של יד איז מעורר צו די של ראש, און ס'איז אלעס איין secret. קשר די תפילין דרישא איהו ד'. די קשר פון די תפילין די back איז א ד'. ווער ס'האט אמאל געזען, די קשר פון די back איז אזוי ווי א ד'. ס'דא מענטשן וואס האבן אזוי ווי א ענדע מ', but דאס איז אזוי ווי צוויי ד' אקעגן איבער. but ס'איז א ד'. והדא כתיב, און אויף דעם שטייט, וראית את אחורי. דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, מיך וועסטו נישט זען ווייל א מענטש האט נאכנישט געזען מיך און געבליבן לעבן, אבער מיך קענסטו זען פון די back. וואס הייסט פון די back? זאגן חז"ל דעם הראה לו קשר תפילין, ער האט אים געוויזן זיין קשר תפילין, ועל דא איהו לאחורי, ותמן את קשר כולו בקשר חדא, ער ווייזט אים, אין די back קענסטו זען מיין קשר, מיין קשר איז א ד'. so ס'איז דא, ס'איז דא א עולם אצילות בריאה יצירה עשייה. נאכדעם איז דא, וואס מ'האט גערעדט שוין פון פארדעם, איז דא, ס'איז דא י' קיי ו' קיי, און ס'איז דא אפאר מיני מדריגות וויאזוי מען קען מען קען ליינען דאס, למשל די לעצטע היי איז צוזאמגעשטעלט פון א ד' מיט א י', so אויב ס'איז דא א ד' אליינס מיינט עס זאגן ס'איז נאכנישט נתגלה געווארן, ס'איז נאך ס'איז נאך אין די אין די אין א באהאלטענע פארם, און ווען די י' קומט צוזאם דעמאלטס קומט אראפ מלכות און דעמאלטס קומט אראפ אז די אז ס'קומט אלע השפעות אויף אלע אידן, אונז וויל מיר אז ס'זאל זיין ישא השם פניו אליך, אונז וויל מיר דיין face, נישט דיין דיין back, דיין back איז ווען ס'איז נאך אזוי ווי דינים, מ'זעט נאך די ד'. ואי כד מנחא אילין תפילין דדרועא לאתקשרא, ווען א מענטש, ווען די מידת המלכות, ווען מ'לייגט תפילין של יד צו מקשר זיין מיט תפארת, וואס תפארת איז די אלע די גוף פון פון חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, יא, איז. אחרא, איז דא א קשר, אן אנדערע קשר, וואס איז אזוי ווי א יוד, מיט תפילין של יד איז דא א יוד, רזא דברית קדישא וואס דאס איז די סוד פון ברית, פון די ברית, רזא דא כמו דאתמר בכמה דוכתא, מ'האט שוין אסאך געלערנט וועגן דעם יסוד און מלכות צו connect ן דאס, וכולא רזא חדא און ס'איז אלעס איין secret, מ'האט שוין געלערנט פאריגע וואך אויכעט אז דאס איז די secret פון יסוד און מלכות, און connect ן די יודעלע מיט דעם ד', וואס געשענט איז די ד' איז דא און די יוד לייגט מען צו לעבן דעם, דאס מאכט מען אז מ'זאל אראפברענגען אז ס'זאל זיין פון פון באהאלטענע באהאלטענע דינים די ד' זאל ווערן א היי וואס זאל אראפקומען מלכות און אלע חסדים. זכאין וואויל איז אינון ישראל דידעין רזא די, וואויל איז זענען די אידן וואס קענען די secret, דעם סוד, ואיצטריך בר נש להנחא לון כל יומא, וועגן דעם איז גוט א מענטש זאל יעדן טאג לייגן תפילין, למהוי בדיוקנא עילאה, כדי מען זאל זיין אין די צורה עליונה, די connection וואס מען האט, די אלע מוחין וואס מען איז ממשיך פון פון דעם וואס מען האט גערעדט נעכטן, ועליה כתיב און אויף דעם שטייט דעם פסוק וראו כל עמי הארץ, אלע פעלקער פון וועלט וועלן זען כי שם השם, אז די שם השם וואס איז געשען דורך דעם וואס מען טוט אין די תפילין, נקרא עליך, זאגט זאגן שוין די חז"ל אלו תפילין, ויראו ממך און נעמען זיי מורא האבן פון דיך, עד כאן ברוך השם לעולם, אמן ואמן. זאגט די הלכה, גייט מען לערנען רמב ם הלכות איסורי ביאה, אסור לאדם להסתכל בנשים, סעיף, הלכות איסורי ביאה פרק כ א, סעיף א', אסור לאדם א מענטש טאר נישט להסתכל בנשים צו באטראכטן און פארקלאצן זיך און קוקן אויף קיין פרויען, ס'איז דא צוויי מינים, ס'איז דא הסתכל און ס'איז דא ראיות, ראיות איז אויך אסור, מ'טאר נישט ראיות אסורות, און ס'איז דא א מענטש גייט און יעצט ס'איז דא צוויי מיני וועגן, ס'איז דא מענטשן וואס וועלן זיך ארום וויקלען זייער אויגן און נישט קוקן און אריין bump ען, אזוי ווי איך האב אמאל געהערט אלס בחור האב איך געהערט אמאל אזא ווארט, אז ס'איז דא מענטשן וואס זיי האקן אריין אין א אין א אין א פרוי ביי mistake און זיי זאגן אוי איך האב אריינגעהאקט אין א pole, אדער איז דא מענטשן וואס האקן אריין אין א pole און זיי זאגן אוי א פרוי, so ווי איז דיין מח? ווי ליגט דיין קאפ? so מסתכל זיין מיינט צו זאגן ווי א creep שטיין און קוקן אזוי דאס טאר מען זיכער נישט, דאס איז די דאס שטייט אסור לאדם להסתכל בנשים צו באטראכטן especially בשעה שהן עומדות על הכביסה, אמאליגע צייטן איז נישט געווען קיין washing machines, so האבן געגאנגען די פרויען זיי האבן געוואשן ביי די טייך, so ווען זיי האבן געוואשן די טייך זיי האבן נישט געוואלט זייער זייער זאקן זאל ווערן נאס, האבן זיי האבן זיי געהאט בארפיסיג זייער פיס און זענען געזיצן ביים טייך און זיך געוואשן, so איז טאמער איינער וואס איז א creep שטייט און קוקט דארט אין דעם, דאס איז אסור, זאגט דער זאגט דער רמב ם אפילו להסתכל בבגדי צמר של אשה שהיא מכירה אסור, אז דו ווייסט עפעס א פרוי וואס דו קענסט און זעסט איר קלייד אפילו הענגען א וואלענע קלייד אויך נישט, שלא יבא לידי הרהור אז נישט צוקומען צו דעם צו קיין נסיונות, זאגט די משנה זאגט די סעיף ב'. מי שפגע באשה בשוק, טאמער איינער באגעגנט א פרוי אין די market, אין די גאס, אסור לו להלך אחריה, ס'איז אסור פאר אים צו walk ן אין די back פון איר, אלא רץ ומסלקה לצדדים, walk פאראויס, walk פאראויס, גיי אין די זייט, או לאחריו, אדער לאז איר גיין אין די back, וכל המהלך בשוק אחרי אשה, און א מענטש וואס לויפט נאך א פרוי אין די back פון איר, הרי זה מקלי עם הארץ, ער איז פון די פראסטע עם הארצים, ואסור לעבור על פתח אשה זונה, און טאמער מען ווייסט פון א פרוי וואס זי איז א אשה זונה, און מען ווייסט א הויז אדער א בית זונה איז דארטן וואס איז דא, walk אפילו נישט דארטן דארט, walk אפילו נישט דורך דארטן, עד שירחק ארבע אמות זאלסטו אוועק walk ן פון אים ארבע אמות שנאמר וואס שטייט ואל תקרב אל פתח ביתה, זאלסט אפילו נישט זיין נאנט צו איר הויז, צו די טיר פון איר הויז. סעיף ג' ואסור לאדם שאינו נשוי לשלוח יד במלבושיו, א מענטש וואס האט נישט חתונה געהאט, טאר ער נישט אפילו לייגן זיין, ווי אים זאגט מען watch, לייג נישט זיין האנט, לייג נישט זיין האנט אין טאש אריין, שלא יבא לידי הרהור, ואפילו מתחת טבורו לא יכניס ידו שם יבא לידי הרהור, ס'זאל אייביג protect ן די areas וואס זענען classified, high classified, ס'איז דיין private area, זאלסט נישט צוקומען צו זיך אן הרהור, ואם השתין מים לא יחת באמה וישתין, ואם היה נשוי מותר, בין נשוי בין שאין נשוי לא יושיט ידו לאמה כלל, אלא בשעה שצריך לנקביו, נאר ווען מ'דארף עס, מ'דארף עס נוצן. זאגט די, זאגט די מוסר וואס איז מלוקט פון די חידא. זאגט ער, וואס איז געשען טאמער איינער האט שוין יא עובר געווען און האלט שוין נעבעך נאכדעם, און ער פילט אזוי צובראכן און צוקלאפט, איז א גוטע זאך אז ער פילט צוקלאפט צובראכן, צו זאל ער זיך ignore ן און אוועקגיין און עס בכלל נישט צוטון מאכן, זאגט ער ניין ניין מ'זאל זיך נישט ignore ן, מ'זאל יא אריינקריכן, allow that feeling פון צובראכנקייט אריינגיין אין דיך, because דורך דעם גייסטו צוקומען צו תשובה, so ווען איינער פילט אז ער איז שוין דורכגעפאלן, so זאל ער מאכן א צייט ווי ער זאל פילן ממש וויאזוי I'm worthless, why, why did I do this, און פארוואס, וויאזוי קען איך אפילו יעצט אנגיין ווייטער, לאז עס פילן, allow the feeling, ס'איז okay צו פילן אזוי, ווייל די עיקר איז אנצוקומען צו די לעצטע ווערטער וואס ער גייט זאגן אין די הייליגע חידא דא. זאגט ער אזוי, האיש אשר עברו עליו מים הזדונים, א מענטש וואס איז שוין דורכגעגאנגען אויף אים, אוי, וואסערן וואס ער איז שוין דורכגעגאנגען, אוי, ווען ער קען דורכגיין און הייבט אן צו מאכן א חשבון הנפש און הייבט אן אריינצוקריכן, אוי, ער הייבט ממש צו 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 כאפן, ס'ווערט אים שווארץ ווען ער ווען אויב דארף מען שפילן יעצט א פילם פון זיין אייגענע מעשים, ס'איז ממש ער פילט ער גייט קיין אריינפאלן אין depression. ונכשל ער איז שוין נכשל געווארן באיסורי עריות, אוי חלילה, אוי בא על גויו, א גויו, אוי השחית זרעו, ער האט א גאנצע ליסטע פון זאכן וואס ער האט שוין געטון, יתמרמר, און ער וועט ווערן פארביטערט, ידכא ישוח, ער וועט זיין צעשטויסן ביי זיך און דערנידערט, על אשר הכעיס את בוראו, וואס האב איך געטון דא, איך האב דאך אויפגעוועקט דעם אייבערשטן, ופגם בשמות הקודש, איך האב פוגם געווען אין אזעלכע הייליגע שמות פון הוויה און שקי, ולאיש אשר אלה לו, און א מענטש וואס האט אזאנס געטון, ער טראכט צו זיך, איך אוכל מעדנים, וויאזוי קען איך אפילו יעצט זיצן און עסן געשמאקע עסן, איך ווייס דאך יא ווער איך בין וואס איך האב געטון, ואם יכן לפורענות, געווארט מיך אפ אזעלכע שטראפן, ויגר את בחצץ שיניו, אוי, ער הייבט אן ער צוברעכן זיינע זיינע שטיינער, זיינע ציינערלעך מיט שטיינדעלעך, איך ילבש בגדי משי, וויאזוי קען איך אנטון זיידענע קליידער שיין, והוא לבוש בטומאה, מיינע עכטע לבושים זענען פול מיט טומאה, ולבוש נפשו מלוכלך און מיין soul לבוש, מיין spiritual קלייד איז פארשמירט און מטונף און פארשמוצט, קרוע לבוש הביז, ס'איז צוריסן. איז צעריסן און פארמיאוסט דער וואס טראגט אזא קליידונג, איך אשתרר על משרתיו, וויאזוי קען איך יעצט אפילו זיך הערשן איבער מיינע משרתים, והשרים למשמעתו, און און איך קען מענטשן, איך קען קאנטראלן אנדערע מענטשן, מיינע באדינערס, ווער בין איך דא, ויבוזו לפניו יתברך, ער האט זיך אזוי פארשעמט פארן באשעפער, ער שעמט זיך אליינס, וכרוזא קרא בחיל. און א אויסרופונג רופט אויס מיט שטארקייט אין הימל, דא עבדא דמרא במריה! ווי ער גייט ארום פילט ער אזוי ווי מ'טייטלט אויף אים, דער איז דער וואס האט, דער איז א עבד וואס האט מורד געווען, ער האט מורד געווען אינעם מלכות, והוא נתעב ונאלח לכל צבא השמים, און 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 ער איז אזוי עקלהאפטיג און פארשמוצט ביי די אלע מלאכים וואס זענען אין הימל, יעדער ווייסט דאך וואס גייט פאר דא, איך יישן על מיטה כבודה, וויאזוי קען מען שלאפן אויף א בעט, אויף א אויף א מכובד'יגע בעט, והוא מוכן ללכת מדחי אל דחי, מיד מלאכי חבלה אכזרים וצוררים, מען גייט דאך אזא איינער, וואס איז אנגעגרייט פאר אזא איינער צו פארשטויסן ווערן פון איינע פון די אנדערע זייט, פון די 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 שרעקעדיגע מלאכי חבלה, אוי, לזאת אשתונן. והתבונן וועגן דעם אז מ'וועט אריינגיין אין דעם, מ'וועט אריינטראכטן די זאכן, so זאל מען עס לאזן אריינפילן דאס, פארוואס? וויל אזוי איז דורך דעם, השתונן והתבונן לשוב אל השם, העט אים עס, העט אים עס גוט אויף, אויף שארפן זיין שכל, והתבונן, און העט זיך גוט באטראכטן לשוב אל השם, איז וואס זאל איך טון, יעצט איז די צייט, אז איך פיל אזוי, now is the time, גיי צוריק און בעט דעם אייבערשטן, הייב אן צו תשובה טון, דו האסט, אז דו טוסט תשובה, בלייב ביי די עבודתו, הייב אן צו טון די עבודה, טו דיין עבודה, הייב אן צו לערנען, הייב אן צו דאווענען, טו די ריכטיגע זאכן, fix it now, don't stay stuck אין די depression, נעם דאס און use it as a vehicle צו צוריקטון צום אייבערשטן, און guess what, דו מיינסט אז דו וועסט בלייבן stuck פאר אייביג דארטן? קיינמאל נישט! דער אייבערשטער זאגט צו, וימינו פשוטה, זיין האנט איז אויסגעשטרעקט אויף אזא מין ווייטן שטרעקאכץ, אז ווי ווייט דו מיינסט ביסט געפאלן, ווי נידריג דו מיינסט ביסט דארטן, לקבל וועט ער מקבל זיין שבים און וועט דיך צוריקברענגען מיט א ריכטיגע תשובה. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. כ'האב נישט געהערט. אמן! very good, אמן! thank you, thank you.